Witam was kochani bardzo serdecznie na kanale Feryt Gra. Dzisiaj będziemy oczywiście dziś we Hogwarts Legacy. Tym razem nadrobiłem trochę, parę rzeczy, dodatkowych rzeczy połaziłem, więc możemy dziś już z główną fabułą i mam nadzieję, że przyspieszymy to. Bo trochę się zasiedziałem. Nie będę cyganił. Zmienię uwagę teraz otoczenie. Cześć. Witam wszystkich bardzo serdecznie, przywitam się z czatem w tym czasie. Hej, Kaszana Fratkowska, cześć, bardzo się cieszę, że jesteście, tak samo jak Sawiko i Marcin, siemanko. Witam was bardzo serdecznie. Co nowego mogę wam powiedzieć, ciekawostka, że przygoda Szekeczupa już są praktycznie nagrane, udało mi się, bo już prawie się wykurowałem. Więc na sobotę powinno być już odcinek gotowy. No już jest prawie zmontowany, tam zostało mi tam trochę, bo będzie miał około 10 minut. Więc serdecznie zapraszam na YouTubie, żeby nie przegapić. 1 z 10, 1 z 10 słów będzie 1 marca, jak ostatnio wspomniałem. No i idziemy. Jutro będzie 19 Wiedźmin i jutro kończymy Dziki Gon. Moi drodzy, jutro kończymy Dziki Gon, więc serdecznie zapraszam. A my jedziemy ze Farzymą. Oczywiście, jeżeli wam się podoba, zostawcie subskrypcję, szłapę w górę i komentarz po tym filmie na YouTubie. A jeżeli chcecie być na bieżąco, zapraszam oczywiście też również na Discorda, zostawić followka oraz możecie wesprzeć kanał. Link macie w opisie. Serdecznie zapraszam. A w tym czasie my sam startujemy z misjami. Zrobiłem parę misji. No, mało mnie. No wiem, że niby więcej jest, ale... Dobra, teraz idź, spotkaj się z Nati. Mam Wingardium Leviosa, więc możemy iść, spokojnie. Co ty gadasz? Czekaj. O nie. Czy ja to mogę zlokalizować na mapie? Mogę to zlokalizować na mapie. Co ty gadasz? Sorry. Odpalił mi się otek, nie wiem czemu. Ale kurde, w jakiejś życiu ja się mam z nią spotkać. Bo kot tam coś. Jasna. Żyć, czyli najbliżej będzie co tu. Dobra, to polecimy na mietle. Jak tam wam mija dzionek? Jak tam dzisiaj się czujecie? Możecie napisać na czacie. Ale nie mam kasy, bo wydałem wszystko na eliksiry, na jakieś dodatkowe te... wiecie, zadania tam, że trzeba było mieć jakieś... No, nie wiem, jakoś hajs sobie będę musiał zrobić w tej grze jeszcze. Nie robię jakichś dodatkowych, trzeba się skupić i skończyć. Co ty gadasz? A, to idziemy tak, będzie szybciej jak ten. A dobrze, właśnie, grasz w Pokeroga. O, to fajnie. Jak ci idzie? Na którym poziomie jesteś? Jakiego wziąłeś Pokemona za startera, Marcin? Możesz się poasić? Bo ja próbuję już Arcticuno i Miu, już Aboralcem, ale co? Zaczynam to po prostu dostać jakieś wciry od Piplapa, albo kurde, nie wiem, jakaś... Jak zacząłem wtedy tam tak szpileć, to mi... Przestało dobrze iść. Oj, przepraszam. Przepraszam, dzisiaj już trochę poziewałem. Mogę tu ja mogę już tu na mietle podać, dobra. Teraz mam 2 blesty, to są imonki. No to ładnie, to fajnie. No on to jest to są podążone startery, porządny start, hehe. Ale tu jest jakiś znak zapytania. Miałem się nie rozpraszać, ale chcę wiedzieć, co to jest za znak zapytania. Bo jak tutaj będzie jakiś ten, wiecie, że można się z mapy teleportować, to... Chatka Harłaka, a. To jest halanie kocika, wiadomo.
Nie ciebie. Trzeba było pochylać kocika. Co to za... No. To jest kocik. Tak, to jest kocik. Sorry, nie chciałem. Cześć Tymek, siemano. Jak tam? A jest ok. Jest ok, Feretko, to się cieszę, że jest ok. O ja... Ja tu bym hajs zebrał. No patrzcie, tego płotu się nie da przeskoczyć. Teraz się da. Dobra, koniec. Mówiłem, że się nie rozpraszamy, jedziemy. Jesteś zmęczony? No ja dzisiaj też nie jestem w jakiejś ultra najlepszej formie. Ale chodzi o po prostu niewyspanie, bo ja wiecie, cały czas robię, żeby ten... Wiecie, cały czas robię przed wyjazdem, żeby wszystko ogarnąć, przygodę Ketchupa i tak dalej, więc... Wiecie, bo tu można ten, no to... Dobra, jedziemy z główną farzymą. Psst, over here, quietly. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out Zaraz ci here? odpowiem, jak As skończą klachać. promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And one other thing. Harlow mentioned you to his colleagues. They did not mistake you for someone else, did they? No, they didn't. Rookwood and Harlow are after me. Why did you lie to me? And what do they want with a Hogwarts student? Professor Fig told me to keep things quiet, but I know I can trust you, Natty. Rookwood and Harlow want something Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Grimgotts? Just before I came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient Dobra, to magic. żeśmy czytali, no. I think so. I'm still learning, but I can see... Dobra, to już wiemy, It is. For that No to ruszamy. Dobra, już... Bo Torbią 7 raz to samo. To jest Geburtstakiem Live. No chyba zrobimy tam tego 20 któregoś Geburtstag Live, wiesz? Ale będzie gry z widzami na pewno. Tym jakby serdecznie zapraszam. Czyli będzie 21 chyba zrobię właśnie live'a. 21 zrobię live'a. Geburtstag Live'a, bo Geburtstag mam richtig w poniedziałek 16, no ale ja mam wiecie, gości, wiecie jak to jest. Bije fire, będzie szpas. Więc no muszę, no trzeba tak zrobić. Ja to mówiłem na afterze, że to trochę głupio, wiecie, że jak wszyscy przyjeżdżają, cała familia przyjeżdża, u mnie nocują, ja ich zapraszam, a ja sobie na kąpie gra. 21 to chyba rok mnie, jak wbijałem do ciebie na live'y. O, no to super, no to się bardzo cieszę. charm is stronger than I had thought. They do not want anyone getting Dobra, nie in. wpuszczaj nikogo, chyba że należy do watachy, do popyku. Wszystko co zbierzesz, nieproszonym gościom należy rozdzielić. Nie oddalaj się, dopóki wiatr nie będzie twój zmiennik. A, dobra. Wejdź na blanki? Ciekawe, kaj to jest taka blanka. Może wejdziemy na nie. Dobra, już. Koniec tam, Fred. Ja wiem, co to są za świetliki, no ale dobra, mniejsza z tym. No to będziemy razem świętować, Tymek. Finito. Revelio. Oh, nothing. Wingardium Leviosa. Reparo. Accio. They will not keep us out. We will get this gate open. Somehow. To będzie w lesie.
A stage 76. A, no to już tak prawie w połowie będziesz. I wonder what that does. Accio. Wingardium Well, Leviosa. that didn't work. Perhaps something with a bit more force. Mhm. Reparo. Expelliarmus. Confringo. Revelio. Reparo. To nie to. Expelliarmus. Confringo. To chyba było Depulso, nie? To zmieniało. A Depulso to było to. Repulso. Właśnie, dobrze pamiętam. That did it. Nie, to będzie, że płóć. Accio. Wingardium Leviosa. Repulso. Accio. Wingardium Leviosa. No właśnie, to już automatycznie mi się z Lewiosą robi. To jest kurde. No to jest kurde. Ten sfertka kiepskiego. Na bank tutaj, a może tą skrzynię trzeba ściepnąć i nic z nią nie zrobić. Nie no, ja myślę, że... Kurde, w Hitmanie by się po tej rynie mógł ten... Confringo. Revelio. Repulso. Accio. Jak tam wejść? Revelio. Dej kamola, dej kamola? Ale tu nie ma kamola właśnie. Daj kamienia. Nie no, czekaj, to dobrze Zech poszedł. Mówisz, że kamola? Accio. Wingardium Leviosa. Confringo. Accio. Wingardium Leviosa. Confringo. A może tak. Czekajcie, a jak bokiem? Boczkiem, boczkiem. No patrz, ale jaki on jest ułomny, jasny pierun. No czemu on jest taki ułomny? No? Znaczy na pewno to ja jestem. Czy ktoś ma jakieś pomysły, jak to zrobić? Confringo. Accio. Revelio. Czekajcie, co tu pisze? Mam nowe smagi yerby. Radler.
Accio. Wingardium Leviosa. Czy ktoś ma jakiś pomysł, misie moje? No nie, no jest jakiś... O, pięknie. It is frustrating that we do not study apparition until our 6th year. We could get past this gate instantly. Szkoda, że ten kretyn się nie umiał nauczyć skakać po prostu na pierwszym roku. A ta o 6 to robi. Powiem tak, nie mam zielonego piecia. Dziękuję bardzo, Fredka. Nie no, naprawdę dziękuję za chęć. Te świetliki się troszkę... O. Revelio. Confringo. Repulsor. Na bank wlazłem gdzieś, gdzie nie trzeba. Kurde, ja mam znowu hitwele dzisiaj, nie? Confringo. Revelio. Confringo. No, znowu wlazłem tam, gdzie nie trzeba, no ale... O, bardziej. Tu jakoś skakać to potrafi, nie? Dobra, nie, cofam to. Jaki to jest cep! O, w końcu. A to już? Repulsor. Accio. What are you up to now? This charm is stronger than ever. Wingardium Leviosa. They do not want anyone getting in. O, jakby taka kamera była fest oddalona, to by fajnie działało. Accio. No nie, tu trzeba tak. Jak jeszcze zaklęcie by mogło mi pomóc? Pomyślmy. Zaklęcie wyczarowujące, zobaczymy. Czy... Nie, to nie tu. Transmutacja nie, Flipendo też nie, Reperio. Żarcie do kota, na pewno. Może Glacius? Glacius. Stąd to wyciągnąłem, a wy by się będziesz uczył? No, miałem się uczyć, nie? Podobno. O, tu coś... A nie, to jest błąd gry po prostu. Repulsor. Accio. No ale ja, znaczy co, ja bym naprawdę szybciej poszedł do fabuły i skończył tą grę. Ale ona jest dla mnie oporna. Confringo. O. Repulsor. Nie mogę... Accio. Wiem, właśnie, myślałem, że mogę sam siebie ten... No nie u... Czy ktoś... Bo zaraz wejdę... Nie, powiedziałem sobie, że chyba będę w Hogwarts Legacy odpalać neta. I będziemy grać tak, bo ja kurde jestem po prostu jakiś... Chyba ułomny w tą grę. Bo ta gra jest umna, bo to coś jest nie tak. Repulsor.
Confringo. Mm. Czekaj, patrzę co to robi na tym, na tutorialu, no ale możemy tylko podnieść. Zaraz się wnerwię i będziemy korzystać z neta. A, już to kmole, będziemy korzystać z neta. Nie, bo to jest strata czasu po prostu, powiem wam. Weźcie na blanki, o co chodzi? Musisz obejść zamek od prawej strony, zniszczyć drewnianą barykadę, zakręcić do pulsa, sobie użyć akcji na skrzyni wewnątrz, dostać się do środka i wejść po schodach na samą górę. Cześć Adik, cześć! Czekaj. Przejdź przez dziurę w ścianie, wejdź po schodach, a trafisz na... Co? By odblokować przejście. Repulsor. Accio. Repulsor. Accio. Confringo. Ej, czekaj, patrz to. Accio. Wingardium Leviosa. Repulsor. Koperego drasta, jej. Nie, wiem, że w kamerze aż tak tego nie widać, ale już no trochę odrosło. Repulsor. Accio. Confringo. Accio. Repulsor. Glacius. Accio. Nie wiem, wszystko staram się trafić. No i po schodach ja mam iść, ale to nie ma schodów. Widać, dziękuję. Repulsor. Accio. Chciałem już powiedzieć, Pada, słuchaj, no widzisz, było tyle zachodu, to już odrasta. Powiem wam, po przeczytaniu tego, jak ja mam wejść, dalej nie wiem, jak ja mam wejść. Nie będziemy się tak bawić. Ja chcę szanować wasz i mój czas. Więc... A, chyba przesunąć dwa boczne flanki w taki sposób, żeby ich cień padał na te same symbole. Nie, to nie jest to. Ja se z neta skorzystam. Wiem, że nie widzicie, ale po prostu... O, dobra, czekajcie, zaraz będę wiedział. Tu się to otwiera. No bier to pieroństwo, kurde. Czekaj, życie. Bo ja się zastanawiam, czy ja jestem idiotą, czy ja jestem idiotą. No i mamy dwie opcje. No i co? Wingardium Leviosa pod to. No i... Nie umie wejść. Bo patrzę sobie na ziomka, jest... Jesteś ZDD, co? Nic nie widać. Wiem, że nic nie widać, bo oglądam jakiś inny ziomek gra w to. Ja to też nie ogarniał, widzę. Też próbuję wszystkiego. Bartek robicie konkurencję grając w X-Koma. No nie ban.
Czekajcie, bo widzę, że nie tylko ja się męczyłem z tym. Śmieję się, bo patrzę jak koleś w to gra i robi dokładnie to co ja. Nie wie za żadnego żabojada nie wie co ma zrobić z tym. Hop się bawi już 12 minut. Czekam aż mu wyjdzie. Red. A, jasne piero, nie mam na to w życiu nie wpadł, już wiem. Przepraszam, gramy, jedziemy, wracamy, misie moje. Jasne, jakie głupie, jakie to jest głupie. Aż kurde, patrzcie to. Wingardium Leviosa. No kurde mol, on to tak zrobił. Czemu mi to nie działało? Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. No i czemu ja na to nie mogę wejść? Jasnie, nie, możemy, nie, kurde, chodźcie w Pokeroga zagramy. Nie będę już, nie będę chyba tego, nie będę dalej streamował tej gry. Jakie głupie. Accio. No hop to tak zrobił, że podniósł to. Wingardium Leviosa. Szedł sobie na to. No, a jak to jest w lufcie, to jest niekolizyjne i nara. Confringo. Depulso. Accio. Wingardium Leviosa. No patrzcie. Ja wam pokażę ziomka, który tak w to gra. I chłopcy to podniósł. Bokiem, patrzcie to. I czekajcie. Oglądamy innego ziomka w ogóle. Albo... Czekaj, a może on Levioso? A. Dobra. Bo trzeba po prostu to użyć, patrzcie. Wingardium Leviosa. Nie, jestem idiotą, jestem dalej kretynem do potęgi. No jeszcze ta skrzynia się partoli, no umiesz się uspokoić. No właśnie chyba nie wiem, czy ta skrzynka nie jest zbugowana, nie? No i cisnę bez fabułą, tak jest, to po to ja wszystko nadrabiałem, żeby pocić z fabułą, żeby mnie pierwsza skrzynka zatrzymała. O.
Idziemy dalej. Nie. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Nat. Nie. Depulso. Mnie po prostu jasny szlak trafi. A, ja w tej poziomie nie mogę rzucać zaklęć. Ale ta skrzynka naprawdę tam była chyba trochę tak... No, na pewno nie była dobrze zaprogramowana, bo to trochę... Depulso. Confringo. No jak on cupie... No to on nie może ten... Dead end. Must be another way in. Depulso. Accio. Tak, to trzeba zrobić. Jasny gwint, normalnie no dajcie mi sam. Nie mogę. Dobra, jedziemy, co było, to było. That Nie looks as irytuj if it się, might raise the gate. nie irytuj się. Nie wierzę, że muszę to pisać, ale do was pomyleńców nigdy nie dociera. Brama otwieramy za pomocą pchnięcia, za pomocą eksplozji. Ajajaj. Depulso. To ja myślę, że to trzeba będzie zamrozić Glaciusem. I będzie Depulso i Glacius. Ale jestem mądry. Ty, no nie. Confringo. Nie no, Revelia. Revelio. Depulso. Protego. Aha, czekaj, to robimy tak. To jest Depulso. I tam jest... Glitches. Revelio. Pamiętacie, jak ja lubię w God of Warze łamigłówki? Aha, dobra. Confringo. Accio. Depulso. Accio. Depulso. Accio. No nie na to. No patrzcie! Mnie jasna... Jaka ta gra jest głupia. To już mogę oficjalnie powiedzieć, że ta gra jest głupia, naprawdę. Otwórz się. Well done. I will be right up. I knew you could do it. This way. I Na will pewno. do. A, wiesz co, weź się ty dziocha z nie odzywaj. Otwieraj to. Ja też znam to zaklęcie dziołcha, jak jest tak do przodka z tą postacią w tej grze, po prostu fabułą siedzę. That is the main keep. My guess is that we'll find Hollow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. O, będę musieć wydać chyba. Highwing. Do you know that hippogriff? Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agree? No najlepiej, no ty się ciulej, a ja sobie idę wez posznupać tam kaś. Blasted. Jaka... Nie, już tą Ferelem nie idę, my słuchajcie, to robimy to. Nie pozwali, dobra. Tak. I eksperyment, eksperyment, no. I hope Natty stays out of trouble.
Brawo, tu się umie wesprzeć. Dobra, idziemy. Accio. Wingardium Leviosa. Not the safest place to sneak into. Mhm. Betting on the dragon fight was the best decision I've made yet. Dobra, kapłek się, że ta skrzynka trzeba wziąć. Accio. Wingardium Leviosa. No i się tu nie przeciśnie, nie? Ta skrzynka też nie. Accio. Wingardium Confringo. Repulsor. No nie wiem, Guardian Leviosa zadziałało. Leviosa. A jestem dobry. No, brawo, Rysiu. Chyba to trzeba będzie zmienić na niewidzialność, naszą ulubioną tą. I jedziemy w Assassina. Petrificus Totalus, najpotężniejszy atak w tej grze. Fight like this. On your confidence and praise are all too soon. Where did I put my trap? Lower Hogsfield or upper Hogsfield? Time to teach them. Hang on. Kura za go zamienił te. Spadł, dobra. Alohomora. A, dobra. A. Jednak God of War He's był having lepszy. an easier time of it. No nie, muszę zrobić muszę tą Alhomerę znaleźć te pieruństwa i... You're going home in a wooden box. Levioso. Not survive this fight. Knew I'd find you. Levioso. A, właśnie będziemy...
Incendio! O ty pierunie. The Confringo! Also there. Gotcha! Confringo! Protego! Cavalso! Accio! Confringo! Dobra, wypijemy sobie jeden soczek. Ja to i trochę inaczej zrobić. O, teraz mogę Hello, wypać. Homora. Chyba. Teraz wracam. Dobrze, Fredka. Dobra, speedrunujemy to. Ładnie, ładnie. To się podoba. Astrid, pilnuj moich zapasów, co? Są twoje, jeśli w tajemniczy sposób zniknę. Ten kłamca pozbawił nas naszej własności. Więc wziąłem co mogłem i ukryłem to tutaj. 20 przeklętych lat, a potraktowano mnie lepiej niż tych durni, co są tutaj od 2 tygodni. Manfred. Pewnie pisał to do Sida. Dobrze, no jedziemy dalej. Fajna krzynia, a ja mam znaleźć wyposażenie za dużo. Dobra. Serio, jakiś lekki strój nocny. Piżamy, normalnie te wyciepłe jak dobre maki. Podoba się piżama. Zawsze miałem do interesów. Dobra, to co się dzieje? Nightwing, it's all right. There we go. Miałem się najpierw ukłonić. There you are. Come on. Hello, Homora. Hurry. To ona robi te. O, fajnie dalej, że awadą cię pali, nie? Ho, ho! Highwing! Go! There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run. O, fajnie. I wonder if anyone can see us from the castle. Fajnie zanimowany ten gry, wam powiem. O, fajnie się ktoś przyłożył, naprawdę fajnie. This is amazing! It's incredible, isn't it?
Dobra, no dzisiaj pokręciliśmy się na ptoku. How exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Ta, na You pewno. managed to find the letter. Summoned it straight out of Harlow's hands. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. Bionia What did God? the letter say? That Rookwood's Nie looking słyszałem for a tego phoenix. sformułowania. Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. Dobra, I'm dobra. worried. I must go. Matka się pewnie martwi, no pewnie. I shall have much to Skąd masz ten rower, czy hipogryfa, nieważne. O, będę miał zawsze hipogryfa teraz, fajnie. Idziemy tak do Hogwartu, co? Kurde, ile życia odblokowano. Nowa misja dostępna, dobrze, dobrze. Znajdź położenie rundy drugiej obrońców. Idź do komnaty mapy. Zaginione dziecko. Spotkaj się z Native Dawn. Dobra, potem, jedziemy główną fabułę. I have learned of a wizard who is being harassed by Harlow. He may be able to provide the evidence we need. No ale to jest bez sensu, żebyśmy mieli tego hipogryfa. To już tu mietła to już styknie. To jest bez sensu. To jest trochę bez sensu. No ale dobra, jedziemy no. Fajnie, że pół godziny się ze skrzynką męczyłem. Świetnie, naprawdę świetnie. No to jutro będzie dużo ciekawiej, mówię wam, bo jutro będzie, proszę państwa, koniec Dzikiego Ogonu. When you have a Wieśka. moment, please stop by the room of requirement. Deke tells me he has something to share with you. Dobra, potem może iść. No. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Bardzo mi się, ja już to wspominałem, ale bardzo mi się podoba, jak tutaj muzykę klasyczną grają. It's a relief to finally have an answer. Konik. Revelio. Dobra. Komunie. O, ale Homora. Zobaczcie. Revelio. What do we have here? A demiguise.
Mongolski artefakt, patrzcie, armata. A taka armata się pojawi w przygodach Hasha Ketchupa. O kurde, mystyko. A, to już dobra, myślałem, że znowu źle idziemy. Ale zdążymy. No tu można było się teleportować, ja nie mogę, dzisiaj nie mam jakiegoś... No szczęścia nie mam, no nie mam dzisiaj szczęścia do gry, wam powiem. Idziemy do tej ładnej komnaty. It would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. Dobra, gadamy. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. No, myśmy gadali z What tym did you Lodgokiem. learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? Czy możemy zaufać? Ciężko He powiedzieć. seemed trustworthy. Difficult to know, really. But Oh, Serona man. won't trust him. Well, that's something, I suppose. Supposing he Bombek can mi teraz be kłaszkiem trusted, pluje. will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts Nie zasypiałeś result in gruszek learning w something popiele? about Co to są Ranrock's za te? secrets. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle. My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. No to idziemy do kolejnej próby. A zapytamy się? You didn't see anything? Speak with anyone? I did not. In fact, I did not make myself known. I only recently returned there and did not recognize nor trust anyone that I heard. I stayed out of sight so as not to tempt my portrait's destruction. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. Bez luck, no musiał coś tam powiedzieć, no. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. No to idź tam. O. How nice to see you, my young friend. O, teraz mi się próba, jedziemy. O, zamek Rokhuda jest w period daleko, patrzcie, no kurde. Inaczej miał tam polecieć, na Fifloku. A nie, tu coś jest, dobra. Dobra. Revelio. Studnia.
Gdybym chciał już wezwać tego konia płotkę, byśmy pojechali tutaj, hehe. O baranie. Nie, wolę na miedle latać na hipogryfie, szczerze mówiąc. Nie wiem po co on tu jest. What are we even doing here? We ought to be at the Hog's Head. This is a waste of our time. Off on another adventure, are we? Właśnie to chciałem zrobić. Bo chciałem to sobie zapisać. I pressed Ominous regarding Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. Jestem, cieszę się. Etkacie. Nothing over here? How nice of you to stop by. Accio! Also! Protego! Dostałem odpowiedzi, że... Dostałem info, że do policji NL poszukują. Niderlandii poszukują, ale czego poszukują? Over here! O, dobra, fik, go domy, jedziemy. Ludzi! Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot. Dobra. They're working together all right, but it is not. I'm sure you'll agree that we need to find a... Jak to jednofrontowa brama? Normalnie idziemy się tam... Partolamy. Hopy, co ty tam to robisz? Patrz. No kurde, znowu jakaś naokoło trzeba iść. Ci to tam... You can't stop Ranrock's rebellion! To ma... Only following orders. Leave your accusations in someone else. No i Assassin's Creed Odyssey. Ah, up there. That's our way in. Petrificus Totalis. Ja zrobimy tak. Byłem szybszy. No oczywiście, że nie umiem wskoczyć, bo to jest kretyn. Ale podejście dźwięk, czemu ja się wydałem tą grę, bo naprawdę, no i patrz, no i znowu, kurde. Skrzynki zbagowane pierońskie. If I'd known your plan was to dig up half the I country. wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach of that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home.
Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. No, cała ekspozycja musiała być powiedzieć. So, Ale to idziesz właśnie? unless you want another demonstration of my power, Sorry, tak a Adek power pisał. that you one day hope to wield, bring me the child. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Wiesz, że oni sobie tak gadają na środku, nie? Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. let's get into that castle. Any special words you want me to pass on to your mum? Expulso! Quite O kurde. Nie to. Nie to. No i muszę zmieniać na to pieruństwo, kurde. Up for a bit of dying, are we? Run, Rockwell, you're O, zrobiłem, kurde, unik. I want the light go out of your eyes. Kurde! No mnie zablokował ten kretyn! Expelliarmus. O, ale ich wyrąbałem. Expelliarmus. Confringo. Defender. Accio. Expelliarmus. Confringo. Dobra, aż tak źle nie było. Ale nie ukrywam, no kurde, że się zaciąłem. No i nara! No nie gadaj, że... Kurde, bo nie mogę! Serio, weźcie to, zapiszcie. Że to jest, to się nagrywa, nie? Confringo. Zablokowałem się w beczce. Expelliarmus. Czekajcie, może to depulso wyciągnę. Cześć, wygraba już. No i... Kurde, patrz, wygrałem tą walkę i muszę jeszcze raz to zrobić, bo tam jest jakaś pieruńska beczka. To wszystko wina PC, pamiętaj. Dokładnie. To... Serio, ja będę musiał jeszcze raz to walczyć sobie po prostu. Nie, ta gra jest taka dziurawa.
Boję się, gdzie mnie zaraz wiecie? Od nowa. Czujecie to? Od nowa my to trzeba zrobić. Nie, chce mi się, nie, wychodzimy. Torbia to już, naprawdę. Accio. Wingardium Leviosa. Robimy wszystkich, co się da. If I'd known your plan was to dig up half the country. Dobra. O, oni gadają, jedziemy. Ale to się da, to by się będzie dało chyba zrobić tym. On mnie widzi. Panie, że... zbagowało się. How nice of you to stop by. I deserve better than Dobra, przynajmniej jeden bug jest dobry. Że... Jakbyśmy dali tak. Did you hear that? Siemano, cześć Sawik. A to już nie się witałem, Sawik, z tobą. I'm the only one left on patrol. Charming. Bardzo mi się podoba to. Jakie to jest głupie. I know, I'm not hearing things. Ta muzyczka, jak ona nie pasuje. Kurde, robię chyba swoje 8 kółko, nie? Perhaps I was the fool to listen to you. Exhausting. Standing here all day waiting to do Cast my eyes closer. Best to be sure. What was that sound? This is backyard. I'm just warming up. My one. To your knees. Is that the best you can do? Time to teach someone a lesson! You're no match for me. You're going to regret that. This will not go well for you. Afraid to face me? Jakie głupie to jest, jaka ta gra jest głupia.
Naprawdę jest... Tamtego sobie potem ściągnę. I've had enough of Feldcroft. Hope I never have to see it again. Powiem, że ten tam z wierchu tego nie widzi, nie? Let's finish. Dobra, jedziemy z nim. I'd seen Vakar's tower countless times. Never suspected it held the secrets it did. Nie wiem co tam partoli, bo łaziłem i szukałem czegoś innego. Powinien do pulsu się przyda. Harry Potter i San Andreas. No tutaj no... Lekko, ale głupie fes. Naprawdę Tam jest wejście, dobra. Myślę, że jeszcze mam... Perhaps not the best place to be caught alone. Kurde, czekajcie, ja sobie zapiszę. To by był crossover, no! Goń tego hartodzioba, CJ. Wiesz co jest jeszcze głupie? Odpowiedź, że Monka to starter. Ja mam takie... Siuj się! A. Co ty robisz tu na dole, I te? suppose that's the quick way down. No, właśnie to chciałem zrobić. Revelio. Repulso. Revelio. No są 3, nie? Repulso. Confringo. Careful now. Is there something to those symbols on the walls? Chyba otwarłem. A, fajnie, że tam było było otwarte te i musisz nacisnąć F, żeby wejść do piwnicy. Z tego niektórym mówię. Że co? Weszliśmy do piwnicy, gdzie są małe katki. Goblin tracks. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. Zobaczcie, że ja to wciulane dostanę. Nie, ja sobie to zapiszę. Pozdrowienie od Bartka za Monkę w odwrotnym znaczeniu, oczywiście. Pozdrawiam serdecznie. This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Tutaj. I heard something. I was hoping that was you. Dobra, mamy. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No.
Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Sir, surely I've proven myself. In light of what's happened, perhaps you should tell me everything now. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. No to nara. I would join you if I could. I shall await your arrival in the map. Dobra, jedziemy z drugą próbą. Czy pan z obrazka coś kręcił? No właśnie, coś kręcił. Zobaczymy, zobaczymy. Ale oni tak cały czas gadają, że no dobra, idź tam na drugą próbę, weź mi kartofle, obierz. To się cały czas w kółko tego samego tu kręci. Ta gra jest dobra, ale moim zdaniem pod wieloma względami tak do końca niedopracowana. Jest ładna, to na pewno. Graficznie się postarali. Accio, Wingardium Leviosa. Patrz, ale to stało, patrzcie. Accio, Wingardium Leviosa. Jak ja tego nie lubię. Aha. Accio, Wingardium Leviosa. Accio, Wingardium Leviosa. Kurde, te łamigłówki są po prostu... Obie Atreus. No co? Nie wiesz, że ty na to wejść nie umiesz. Ale w sumie nie wiem co gorsze, starter Monkey, czy to, że pół godziny przed 10 Fred podawał mu pytanie, odpowiedział i tak się pomylił. No co ci poradzę, no co? Ale to jest też stres, wiadomo, to się... Zdarza się najlepszym. Kurde, ja bym chyba, nie wiem, pierusz jak mnie tak latać po czymś takim. Aż powiem, na kolejne 10 daj Bartkowi wszystkie pytania odpowiedzi. Jak się to pomyli, to będzie legendarne. Nie, z Bartkiem się można pośmiać, ale nie będziemy go... Nie, bo to jest stres, jeszcze niepotrzebnie chłopaka będziemy denerwować. To ma być głównie zabawa. Nie, ja bym tak nie mógł zrobić, szczerze mówiąc. Revelio. Repulsor. Accio.
Nie wiem, jakie zaklęcie ja tam mam zrobić. Reparo. Revelio. O, to jest Accio. Wingardium Leviosa. Repulsor. Accio. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. A, to ja przeszedłem dalej. Dobra, to zapiszę, bo dostanę wciulany. Zapisz grę. Dobrze, udało. 17 godzina gry. Może mnie nie zauważy. Chyba mnie zauważyli. Albo i nie. Co ty gadasz? Ale beka. Ale mi się udało, widzowie. Niesamowite. Udało mi się coś takiego zrobić. Co ty gadasz? To ja tu odwaliłem. Chyba zbagowało. Żaden nie widział. Żaden, ale żaden. Nie, dobrze to się zbagowało w ogóle. Co tu się odwala? To jest Hogwarts to jest Bugsy Legacy. Tak, ładnie jest niewidoczny jak John Cena, żebyś wiedział. I believe I need to proceed to the left here, but how? Revelio. Co ty gadasz? Ale Zech to ugrał. No dobra, to jest taka dobra rzecz dzisiaj. Jestem zadowolony, że Zech ugrał niesamowite te. No dobra, to biegniemy po prostu. Nie. Incendio. Accio. Confringo. Te depulsy trzeba będzie zrobić. Repulsor. Albo inne pieruństwo, czekajcie. Reparo. Revelio. Reparo. A! Można to przeskoczyć po prostu. To też się udało.
No wiadomo, płaszczy mało, bo ten koszul to jest mało, jakieś piżama żeśmy chycili. O, to... No muszę niszczyć te kurde, ja powiem kasy nie mam. Perhaps I'm to hit the mark on the far wall. That sort of thing has repositioned the archways in the past. Disposo! Accio! Reparo! Wingardium Leviosa! Reparo! Accio! Reparo! Już rozumiem, co autor miał na myśli. Fajna to jest zabawa tymi portalami, to mi się podoba. Revelio! Kurde, co tu się z kamerą stało? Znowu nasze ulubione zagadki. Jej, które są chyba ułożone o kant życia, ale dobra. There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto. Zobaczymy, czy mi się uda drugi raz to samo. O, i się... Oj, jajco mi. Jak ja mam to zrobić, czek? Wingardium Leviosa! No już mi się nie udało tak fajnie to zagrać. A, oni są za tą filarem. Nie, ja to mam w życiu. No normalnie się tak nie da grać. Aha, bo jeden jest tu, a drugi jest tu. A, kimi w oko i żyć. No, wiadomo. Ale z te wlepy na ryj. Incendio! Findo! Expelliarmus! Confringo! Incendio! A, ledwo. Ale jestem wciulany, dobra.
Trzeba zmienić znowu na jakieś pieruństwa i Wingardium Leviosa. Znacznie go przypomina mi estetycznie gra na Fear and Hunger. O, to nie, to nie grałem. Wingardium Leviosa. I teraz jak my przejdziemy... To powinno się to tu pokazać, Using those tak. marks readjusts the archways. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. I tu będzie chyba tak. Nie, to trzeba będzie inaczej zrobić. Wingardium Leviosa. Tak, to trzeba będzie zrobić. No rusz się, ty pierunie! Kurde, symulator ustawiania mebli mamy, no. Drastyczne gra nie polecam. A, Fear and Hunger, no to... A, ja nie wiem, zobaczył. Is it possible to pull one of those blocks through the archway? Nie, to trzeba tak zrobić. Tylko jak to szafnąć? Żeby to było... Może ją to przeciągnął. Kurde, nie wiem, co to się... Ja to właśnie spartoliłem na amen, czy... Bo źle nacisnąłem knefem? Ja nie wiem, ja się tak gubię w tej grze. A tu, dobra. Aha, dobra. Jak to tu jest? Accio. Wingardium Leviosa. I teraz powinno się udać, tak? Nie ma w okolicy innego bloczka? Nie, trzeba było przez te portale tak to przeciepnąć. Tylko, że ja po prostu za dużo razy to przekręciłem, wiesz? I cyk, tak. Kurde, jak będzie kolejna walka, to jesteśmy w życiu trochę. Jak ja nie lubię, jak to się rusza. Revelio. Linia.
Może nie mamy już... Pijamy swoje, no fez. Może nie mamy już eliksirów, ale za to nie mamy czym się leczyć. Co ty też zapiszę, tą próbę. Drugą próbę. Mam nadzieję, że tych prób nie ma 16, bo nigdy nie skończymy tej gry. Ale wątpię, szczerze mówiąc. Jak zwykle. Tu mi się uda zrobić tak kuku. No czemu ten paciulek musi iść w moją stronę? Się teraz obróci, patrzcie to. Tu coś trzeba będzie przenieść na bank. Jezus, straszyłeś mnie. Dobra, no. Może to nic nie zmienia, ale za to jest do życi. Dobra, idziemy tam do przodka, ja nie wiem. Ja nie mam czasu takie te pierdoły. O, jest ten. Czyli co, boss. Tak jest, nie walczyć z bossem, czyli dostać w ciry. No uda nam się to. Ja już się za chwilę remowię. Zrobię mu teraz akuku. Co ty gadasz, że nie mogę mu akuku zrobić? A temu? Idealnie jak skoczył. Założył pancerne pantalony, dokładnie. Kurde, jak podskoczył, zamiast zrobić blogi. Krzesłem ich, dokładnie, krzesłem ich. Ale to był dobry plan. A możemy zrobimy te... A czekajcie, a jak zrobimy depulso, ich wyrzucimy. Zobaczmy, czy będę mógł ich wyciepnąć, wiesz, przez ten.
Dobra, ale oni się zaraz ruszają, więc może jak się ruszają i jest skrypt, wiecie, włączony, to ja mogę im zrobić kuku teraz takie. Nie, nie mogę. No dobra, to. Expelliarmus! Wiecie, że... Kurde, wszyscy są po drugiej stronie, no dobra. To jest 3. Expelliarmus! Tylko moje, to denotata nie działa. Aha, to jest zbyt potężny artefakt. No niestety. Mocarne gacie nie podlegają skryptom wyłączenia. No niestety, nie ten knefel. Nie, no to było 3, ja się źle ustawiłem. Źle się ustawiłem, na pewno. To mogę powiedzieć, że się fest źle ustawiłem. No bo tego jednego będzie się dało zniszczyć. Ale i tak to jest dobra taktyka. Jak oni mnie nie widzą, bo ja się mogę podkraść, zrobić ataki i znowu pouciekać. I właśnie depulso. Expelliarmus! Confringo! Nie mogę, ja nie mogę, kurde. Te 2 portale to jest głupie. 2 portale są strasznie głupie. To chyba nie najlepszy pomysł. No, delikatnie mówiąc, ale on też, jak on tak dostaje, to on tak odlatuje, wiesz? Ja nawet jak ja nie skaczę, to go też tak wybija. Może nie aż tak, ale też go wybija, no. Dobra, ale to ten... Nie jest głupi pomysł, czyli tak. 2, 3, 4. No, tutaj niestety nie dałem rady. Ale ja nie umiem, no kurde, nie pamiętam na czym ja uciekałem. Na kontrolu, czy gdzie, na czym? Nie no, muszę przejść przez portal, bo tu się nie da. Ale jak ja mam mu to kurde uciec? Jakie posrana gra! No i wal się na pysk już naprawdę. No, z życi jeszcze mi wyskocz może. No kurde, chciałem się schować za tym, on mi pobiegł, Bo obróciłem kamerę, nacisnąłem W, ale zanim... Bo chciałem tak, obrócić kamerę, nacisnąć W, ale zrobiłem no odwrót. I jak umierać na własnych warunkach, dokładnie. To na własnych warunkach. No, no nie, to też źle nacisnąłem kombinację knefli. Wiem, że trzymanie się też rantu to nie jest dobry pomysł. Ja nie pamiętam jak tu się... Czemu ja tu dostałem coś takiego? No ale ja dostaję 2 ataki na pysk w ciągu sekundy. No patrzcie, co ja mam zrobić?
Jakie pierujstwo! No i kurde, nie da się w to grać! To jest posrana gra! To jest posrana gra. A, te jajce, to nie jest jakaś pomoc. No właśnie, te jajce to jest pomoc, ale... Ja nie umiem tutaj uciekać. Nie pamiętam, na który knefel ja miałem uciekanie. Tak, ja muszę sobie przypomnieć, na którym miałem knefel uciekałem. Na C, dobra, na C się uciekało. Może nie ten spellset. Nie, jest dobry, tylko że ja po prostu właśnie muszę zrobić to szybkie uciekanie i uciekanie jest na C. To teraz to już będę wiedział. Zapomniałem, na którym się ucieka, wiesz? Jakie to jest... Znaczy ja wiem, że nie umiem walczyć, ja to wiem. I żeby nie siedzieć na rantach tego też to rozumiem, ale z drugiej strony jak ja pójdę na środek, to te 3 niewidzialne maczugi mnie rozwalą, no patrzcie. A, myślałem, że mnie zamknęli. To jest po prostu parodia, ja wiem, że jestem kiepski w to. Ale patrzcie, idziemy na środek. No, właśnie to o tym mówiłem. No i znowu mi... Dobra, tutaj nic nie ma. Aha, bo on mi... Dobra, już wiem o co chodzi. Nie wiem o co chodzi. No i oni przechodzą, kurde. Aj, mogę się to obronić. Ale kurde mol. Trzeba było koło tych między końcem ucieczki a rzucałem czarów. Jest jakaś przerwa między końcem ucieczki. O kurde, jeszcze jest boss! No kurde mol. Będziemy tak walczyć chyba 400 lat. Czekajcie, trzeba jakiś potężniejszy ten Expelliarmus Defendo chyba trzeba będzie dać. I... to. Muszę się go... strzeliłem z Hausentrygami. No właśnie chciałem... No nie gadę, że no ten... Jaki to jest... Dobra, ostatnia próba, jak nie, to następnym razem tu skończymy. Za rogu, no właśnie.
Dobra, to trzeba, ja zrobię to inaczej. Zrobimy tak. To... O jasny gwint. To nic nie widziałem, oszukała mnie gra. No i jakie pieruństwo, nie zasygnalizowało mi to, kurde. Nie chcę mi się w to grać. Chyba ten, no Z, naciskaj w to. Dobra, uczę się. No patrz jak się... No i zmieniło mi na ten zestaw. A, dobra. Dobra. Moi drodzy, ciśnij. No dobra, ostatni raz próbujemy, bo zaraz będziemy kończyć. Nie dałem rady. Nie, bo tam jest mocny atak, ja muszę po prostu zapamiętać to, że tam jest mocny atak, słaby, w ogóle już jest super atakiem. Defendo też. Tam jest mocny atak, musisz czyli C ucieknąć i odbić to. Nie patrzyłem bardziej na ten niż, wiecie, na ataki. No kurde, dostałem pałę od razu na ryj. A, on jest po drugiej stronie. Myślę, że... Dobra, kapnę się. Aj, musiałem... Ajajaj. Dlaczego?
Mniej skakania, więcej w turlanie. No właśnie turlanie, ukognąłem. Dark Souls w świecie tych. Ajajajajaj. Escape nacisnąłem. Nie wiem, Samek. No zrobiłem ten. Druga faza, lecimy. Nie korciłem mnie, żeby spać skraść. Leczenie, wszystkie wykorzystałem. O, udało się. Nie, bo się musiałem w PES skupić i po prostu, bo to jest walka rytmiczna. Ja zawsze byłem taki... O kurde, patrzcie jaki ten. Ja zawsze ogarniałem rytmikę, więc musiałem się po prostu jej nauczyć. I widziałem, że potem, dlaczego ja tam ginęłem, no bo on później, jak to miałeś drugą fazę, to jak uderzył tym atakiem, to trzeba uniknąć, to potem 2 razy cię uderzał i trzeba było 2 razy blokować. No i po prostu powtarzałem, aż wyszło. Dziękuję bardzo. Udało się, fest się ciesza. Dobra, patrzymy co to było, co tu będzie. Patrzymy i będziemy kończyć. O! Ale i tak szybko się dałem radę, powiem. Jestem zadowolony z siebie. Dziękuję Grabajusz i Fredka. Kiedy robię live urodzinowy? 21 zrobię. Patrzymy co tu będzie. Do come in. Please, have a seat. Isadora,
We are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Jaki zadowolony. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Nie. Co ty robisz? Nie. Co ona coś odwaliła? Isadora. Teraz to zje. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different. Czarna magia momentem. Thank you. Artefakt zmyślać siewni. No ja runa, znowu nie mogę nic zabrać, bo kurde mam 17 bryli i... Będę mi się w masę łazić. Piżama... Czego my mamy tak dużo szali? Mycek mamy dużo pewnie, no. A potem go ogarnę, jeśli chodzi o wygląd. Dobra, idziemy do komnaty mapy. Te walki nie są trudne, tylko trzeba się nauczyć po prostu rytmiki. Pogadaj z Passiflorem, no dobrze. Wiem, że tam jest Passiflor. One Piece, no less. One Piece to jest takie anime. Good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? Co ty fanzelisz? Dokładnie. What was the glowing strand that Isadora pulled from her father's chest? It was pain. You will understand more about her actions as you complete the trials. I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. To ta Freda, co tam potem, co wlazła z nimi. O. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately.
Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well. And we shall learn how Ja już he tak fared prawie with chyba the helmet prawie you wszystkie te Well done zaklęcia today, będę umiał, as oprócz tych always. niewybaczalnych. We shall speak again soon. No, żeśmy sobie z nim pogadali, fest. Dobra, no poklachaliśmy. A, zima teraz jest. Dobra. Fajnie. Myślę, że są 4 próby, bo są 4 pory roku. No była jesień. Będzie wiosna. Ta maska mi jakąś maskę przypomina. Anonymous, nie? Anonymous. Dobra. Moi drodzy, quest na odnalezienie słoika niebieskiej musztardy. No, na pewno to będzie. Dobra, moi drodzy, jeśli chodzi o Hogwarts Legacy, dziękuję wam bardzo dzisiaj, za dzisiaj. Jutro zapraszam na końcówkę Dzikiego Gonu, bo zbieramy drużynę. Dobra, kogo to tam obchodzi, one mi tam fandzeli. Więc dziękuję, zapraszam jutro 19 Wiesiek, będziemy kończyć. No i będzie przygoda Asha Ketchupa, moi drodzy, w sobotę. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Bo dzisiaj było cieplenie, więc cieplutko. I do następnego. Cześć. Bye, pa.